Fu, each sold separately. Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System, when you master Rob the video robot, and meet the challenge of Gyromite, when you shoot the light-sensing Zapper, when you play the system with so many arcade hits, you're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the jet store. Mom, ever heard of noise? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Croeso i'r stream. Mae hwn... Ie, fi ddim yn siŵr. Fi wedi bod... Ges I bach o drwbl cynt gyda Streamlabs, so gobeithio ni gyd yn ffain nawr. Fi gwybod mae 3 mobile wedi bod lawr a wedi bod yn... Wel, mae nhw wedi bod yn cael llawer o gwynion I fod yn deg. Felly mae ffôn fi ar 3, sods law. Felly gobeithio mae'r stream yma'n mynd I bod yn okay. Ond os chi'n gwylio a chi'n gallu just danfon neges just I wneud siŵr bod Streamlabs yn gweithio a bod popeth yn gweithio'n iawn, bod chi'n gallu gweld hwn yn iawn, bydd hwnna'n ffantastig. Iawn. Felly, awn ni nôl i'r Wrach. Ffordd y Wrach. Y nod heddiw yw I drio ennill pennod gyda'r Wrach. Dwi ddim wedi digwydd to. Ond, mae... Dyma bydd yr un. Croesi bysedd. Tree.
Oh god. Oh god. Right. 6 tri 8 fanna. Tarian. Dyna'r dwbl. Bydd hwnna'n gweithio'n eitha da, achos ma' hwnna'n sioc drydanol. Pêl grisial nawr. Nim hwnna. Lle bydd yn rewi un o'i Dicey. Dyna ni. Dyna beth oedd angen. So dwi'n neud hwnna ar y tro nesa. I bendant yn ennill. Sioc drydanol. Tarian yna yn handi, achos mae'n eitha mae spell tan... Mae spell nes fod yr lefel i fyny nesa. Waw, edrych ar hwnna. Mae hwnna'n hyfryd. A dyna ni. Boom. Fi'n casau distewi. So hwn yn mynd i fod yn hawdd o gwbl. No! Mae'r Banshee yma yn rhy gryf. Dwi'n trouble mawr fan hyn. Does dim modd. Byddai ddim yn cael tro nesa. No! Right. Fi ddim yn neud ei fy hun. Na.
Falle. A fi am Pennod 3 y ryfelwr. So, gwaith na melltith. Ti'n ymddangos yn eitha caled. Wyt ti wir angen y holl iechyd yna? Na, bydde ti'n iawn hebddo fe. Dechrau gyda thrap hedfan Venus, colli 2 bywyd HP max pan ti'n lefelu fyny. Cofiwch, os ydych chi am fod ar y sioe, ysgrifennu atom ni yma yn y Dwnsiwn. Peidiwch ag anghofio sibrwd eich gobeithio mwyaf cyfrinachol mewn i'r amlen. Right. Yn mynd i cael 6. Na. Yn barach. Trap hedfan Venus. Pump. Come on. This must have been a great doubly. Come on, in now. I've diving die now. Shmai Kieran. Sut mae'n hwyl? Yes. 5. 2. Ie, nes i stream cynt, ond oedd e ddim wedi dod lan a Streamlabs yn chwarae fyny, felly fi just yn neud stream arall heddiw awr o Dwnsiwn y Dis, just i gwirio cwpl o pethau. Fi'n falch, mae'r chatbox yn gweithio'n amlwg, Kieran, a mae'r pobl sy'n gwylio, oedd hwnna yn chwarae lan o'r blaen, felly mae'n handi mynd trwy eto. Fi di bod yn colli llawer gyda'r Wrach, felly syniad yw trio ryfelwr ar Pennod 3. So, y thing gyda'r lefel yma, Pennod 3, yw pob tro ti'n lefelu fyny, ti'n colli 2 HP. So yeah, fi dal kind of yn gweithio mas beth yw'r ffordd gorau o wneud hwn.
Sut mae pethau dy ti, Kieran? Fi'n edrych ar falle upgrade... Wel, basically, mae yna grant posib gallai mynd am. A fi jyst yn meddwl o ran kit, achos fi'n neud prosiect lle fi'n ffilmio a recordio stuff. Oes na ffordd o gael bach o uwchraddiad i'r setup, achos fi'n neud lot o clybiau digidol ar-lein. Beth yw'r pethau? So fi wastad yn mynd mewn i scenario lle fi'n gormeddwl e tipyn bach, ond ie, eisiau gwybod beth byddai'r kit. Fi'n credu mae rhywbeth o'r enw Elgato Mount Kit neu rhywbeth, lle chi'n gallu defnyddio wel nawr fi'n neud y stream yma jyst defnyddio'r C920 y Logitech, ond mae hwnna achos fi wedi bod yn defnyddio'r camera DSLR fi, y Canon SL2, a fi ddim wedi boddro achos fi wedi bod yn brysur yn neud gwaith gwahanol i setio fe fyny, ond fi'n credu gyda'r multi-mount yna, so mae dyfu'r cam link yn barod, ond mae yna multi-mount, Elgato multi-mount, mae dyfu'r cam link, mae just yr y multi-mount i roi'r... achos ar hyn o bryd, mae fe i'r ochr just yn eistedd ar box. Felly... so fe'n great. A dwi ddim yn diogel iawn fel na chwaith. So Elgato Mount Link, fi'n credu yw'r enw fe. O na, fi'n caru'r defnyddio camera, a byddai yn swapio fe nôl, achos fi'n credu ma fe'n neud gwahaniaeth. Ond, fi just... I don't know, just... Ddim gyda'r egni i neud e nawr, falle na i neud e ar gyfer y stream nesa. Lawr i 20 nawr. Okay. Dyna ni. Ond os o'n i jyst yn meddwl beth yw'r pethau arall gallwn ni gael sy'n mynd i bod yn gwella pethau, ond o'n i ddim really gallu meddwl am unrhyw beth. Fi yn curious i gael un o'r Raspberry Pi 4, ond beth am ring light ar gyfer goleuad y camera yn ifan? Falle. Da iawn, Kieran. 10 pwynt i Gryffindor fan'na. Fantastic. Ring light. Mae dyfu'r golau ddo. Mae dyfu goleuadau. Fi'n dangos ti. Shoes. Torri fy camera. Wel, yn gweld sut gweld hwnna. Wel, mae dyfu hwnna. Ond, mae ring light yn edrych yn eitha cool ddo. Mae dyfu fel y right portable na. Mae DSLR fi'n ffain. Naeth e cwmpo dipyn bach, ond mae'n okay. Fi dal yn byw. Right. Dwi'n gallu cael 5 fan hyn. Na. Falle. Falle gallu cael felly y ring light gyda'r DSLR yn y canol. Fyna'n cool.
I like it a lot. Gave a quality streams yn pretty dda yn barod though. O, diolch Kieran. Mae hwnna'n wir. Wel, mae hwnna'n neis I glywed. Credu mae just... Yeah. Ond am y we, yeah, falle, just cael private line. Just couple o filoedd I gael private fibre link line i'r ffarm. Fi'n gwell off yn symud allan, just symud I lle ble mae we'n gwell. Ond yeah. Yeah. Funny, eh? Yeah, fi'n credu, yeah, dyna thing si. Mae'r kit I gyd am just y blimyn y we sy'n gael pethau lawr. Max 3. Oes dim pwynt yn ni. Ti yn iawn. Fi'n credu... Ffordd mae pethau mynd nawr though, bydd 5G bydd y game changer gyda llawer o bethau. So, yeah. Oh, doesn't need wneud ffynnigrwydd 2 fyna. Oh well. Os dwi'n wneud... Hwna. Hwna. A chwech. Yeah, y we sy'n gael ni lawr ti'n iawn, Kieran. Ond fi'n cael dros y broblem na weithiau, achos sa'n gwybod os ti'n ar y streams lle mae Owain yn hosto fe, mae fe'n ffain achos fi'n gallu just cael download decent-ish a just bod ar Skype plugin. So fel arfer, mae hwnna'n gweithio'n well. Achos y set-up yna. Okay, gwella 8 iechyd. Kit cymorth cyntaf. Dwi'n cael y teimlad, achos y type o thing yw hwn, mae'r tarian, yeah, pan mae Owain yn hostio stream, mae'n fwy reliable. Yeah, loads, lot well. A fi'n mynd yn rwystredig, a fi'n siŵr chi'n gwylwyr yn rwystredig hefyd. Yeah. Credu, yeah. Yn diddorol I weld beth yw'r peth gorau, achos Ni'n joio bod yma ar pawb. Yeah, mae'n good. 5. Right, mynd am hwnna gyntaf. Oh, nice. Ond gallu gwella gan 8. So bydd hwnna'n werth wneud. Dyna'n pity beidio wneud hwnna. Oh yeah, okay. Oh damn! Don't need to need a +1 thing yna. Oh well. Oedd e'n werth yn y diwedd. Achos nawr, dwi'n gallu gwella gan... Gallu gan 4, credio. Ond naeth I ddim cymryd e. So Kieran, mae update wedi bod, neu, update neu
bit beth yw e, Fall Guys update. Ti di cael cyfle I trio hwnna eto. Tarian Haearn. Iechyd o tri. Bump dwywaith. Neu iechyd. Right. Yeah. Dwi'n fan mawr o Worms WMD neu Worms Armageddon. 5. 3. High. 5. Gweddill fanna. Yeah. Achos ar gyfer y sesiynau multiplayer neu sesiynau cymunedol, rhaid dweud mae Among Us wedi bod yn wych a llawer o hwyl. O, 1 munud. Dwi'n neud hwnna. A nawr arolio'r dis. Arolio'r dis. No! Ni eisiau rhif bach. So be ni'n siarad am? So, gemau aml chwaraewr neu noson cymunedol. Among Us wedi bod yn dda. Mae Fall Guys yn hwyl. Ond dwi'n fan mawr o Worms WMD. Ond y poen yn y penol gyda Worms yw dyblu weithred nesa. So, os fi'n gwella chwech gwella gan o 8 fanna. Ond 5, dim ond 5 sy'n rhaid. Ond na. Dyna'n camgymeriad. Nes I... O, wa. Dyna ni. Tania'r hwn yn dda, hwn yn dda. Mae'n okay. Mae'n super gelyn. Super gelyn. Chwech. A ti'n cofio hwnna ddo, ar gyfer yr un nesa, bod e ar un. Rai bod e. Perffaith. Os ni'n cadw hwnna. 5. 5.
5. Ie, os ni'n mynd trwy'r gemau sydd yn dda o ran yr multiplayer games, mae Rocket League yn amlwg os chi gallu switcho'r tîmau. Mae Among Us nawr fel y game, un o'r gemau gorau multiplayer gan bell ffordd. Fi'n hoffi Worms, mae hwnna lan i 6, ond mae'r ffaith bod e ddim yn cross-platform yn poen yn y penol. Fi'n bod yn onest. O, ydw i gyda digon... O na, beth fi'n ei? Right, y Kraken. Pimp. 4. 6, oce. Felly, 6 fanna. 6 fanna. Newid hwnna. 6. Boom. Mae'r kit cymorth cyntaf yma yn bwysig ofnadwy gyda'r pennod yma. Achos ar ôl lefel i fyny, ti'n colli 2 HP pob tro. Right. Na! Pedwar yn... Yes! Dyna o'n eisiau. O, dylwn ni wedi cadw hwnna. Oedd hwnna mor silly. Oh my god. Falle byddai'n talu am hwnna. Stupid. Bump. Rhaid 6 fanna. Yn ôl sôn, roedd Esbydro yn lan y siop lleol fi heddiw. Mae'r ardal gyda nifer mwy o cases Covid. Oh, gutted. Yn horrible. Ugh. Mae hwnna'n really rubbish. A dyna ni. Oh god. Mae yna map o cases gyda raddfa o... raddfa'n mynd o 1 i 12.5 a ni gyda 33. Waw. Pen y bont ti'n byw efe? Oh god. Yikes. Ddim mor dda. Oh god. Chwech, perffaith. Na, ddim defnyddio hwnna. Ond bron mor silly. Cadw hwnna.
Nes bod fi lawr I 10. Nawr fi'n gallu defnyddio fe. Perffaith. Gwerth 1 dis. 2. 5 a 5. I'm fine. Oh no! Chwech. Right, dim ond 4. So, os dwi'n gael 6, 1, 2. Perffaith. Gallai gwella gyda 8. Sy'n bwysig iawn. Nawr. Cyn lladd e. Oh, nice. So yeah, mae'n mynd lawr pob tro. Angen double pwnio gyda'r tarian, gwneud groesi'r ergyd farwol. Cadfwyell. Dwi yn fan mawr o cadfwyell. Ni trio fe. Right, mae hwn yn mynd I roi 16 o'r dechrau. Sy'n great. A wedyn be nai yw dwi'n cael hwn yn barod. Right. A wedyn 5. Mae hwn yn barod I fynd nawr, pan fi angen 8. Sydd ddim eto. Rhaid cael think nawr. Gwerth 1 dis. I gael hwnna. Come on, please. Die. Ddim yn great. Ond os dwi'n defnyddio... hwnna. A wedyn diwedd tro. Right, nawr dwi wir angen e. Felly gwella 8 a 8 fyna. Perffaith.
uwchraddio offer. Morthwyl. Na, uwchraddio offer. So fi'n gallu uwchraddio cadfwyell. Neu dim well. Mae digon o iechyd fan'na. So fi'n uwchraddio'r cadfwyell. Bydd 'da fi lle am un arall. Ddim yn penteri. Falle bydde angen hwnna. Pwy oer? Morthwyl? Dwi'n prynu morthwyl. A di'n digon 6 4. Be sy'n fan hyn? Mae'n 16. Mae 16 yn wych. 6. Arolio. Falle'r thing ergyd marwol na, achos mae'r iechyd yn mynd lawr pob tro ti'n lefelu fyny, bydd hwnna yn bwysig i gael. Tri, na. 6. Right, so dechrau gyda hwnna. Wedyn cadfwyell. Wedyn barod. Ond ddim quite eto. So mae hwn. Os mae'n mynd lawr i 8, bydd rhaid i fi ddefnyddio fe. Oh dear. Oh my god. Oh na. Lwcus oedd 'da fi hwnna. Right. Mae 11. Dwi'n 8. Bydd hwnna'n digon. Neud hwnna. A wedyn hwnna. Great. Cymryd te. Eich buddugoliaeth. Gwneud gyda fe beth y mynwch yn y deyrnas dan ddaearol am eich bod byth am ddychwelyd i'r arwyneb. Okay. Fi'n meddwl falle no seal. So, gwerth cadw golwg allan am no seal. Un 16, boom. Nawr 6. Oh god. Dau fanna. Wyth. Chwech. Right, bydd rhaid I fi... Neud hwnna.
Dwi'n neud 3, 6... Wel, dal 12. Groes i'r ergwyd farwol nesa. Ww, mae fel... O, fe'n hoffi hwnna ar y denydd. Hyfryd. Lovely, lovely. Right. 6. Mae'n 3 fan'na ddo. Dwi'n mynd am hwn. Right. 4, 8, 9, 10, 11. Ie, hwnna'n syniad da. Yr un greiddiol, Tony Hawk's 1, 2 neu 3. Ie, beth hwnna'n eitha cool. Ie, na i cael y PlayStation Classic nôl fi'n credu. Ie, hwnna'n syniad da. Hoffi hwnna. I like it a lot. 6. O, mae'n ffain. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ooh. Ooh, perfect. So, right. Oh, wait a minute. Just fel ni ond credu bod dwi eisiau dianc o'r dungeon a fi. Okay, mae hwnna'n digon teg i rhan. Fi'n credu mae rhaid cael brec o pryd I gilydd. Chi'n dechrau colli eich meddwl. Right. Yeah. Mae cerddoriaeth Tony Hawk's greiddiol yn amazing. So yeah, ma' hwnna'n good call. O'n I yn meddwl am hwnna heddiw, actually. A o'n I mor agos I chwarae Donkey Kong Country 2. A cario ymlaen gyda fe. So... O, hwnna'n eitha cool. Groes i'r ergyd farwol nesa. Neu os na rhywbeth gwell. Na, definitely mynd I wneud hwnna. Uwchraddio. Okay, na I dod nôl am Calan Gaeaf ddo, achos mae yna mod Calan Gaeaf Halloween. Fi really... sydd yn bach yn wahanol, ond ie, na I mynd I Tony Hawk's. Oh, God. Right. Oi. Great. Oh dear. Oh dear. Right, mae rhaid fi mynd I amddiffyn 8 a 10. 8 a 10. O hwnna. Fi'n poeni tipyn bach fan hyn. 6. Dim yn pentyrru. Wyt ti'n gallu cael 2 os ti'n neud ffyrnigrwydd? Na. Ond gallai neud hwn. Na.
Ie, 1 munud Daf, dwi'n neud fideo. Okay. Right. Felly... Rhaid fi cael hwnna. A wedyn... Os dwi'n... gwella... Mae hwn yn tricky iawn. Right. Mae rhaid wneud e. It's dim option. Ond pam nes I ddim defnyddio ffyrnigrwydd? Ah, damn. Felly dyma ni. Bydd rhaid... Deuddeg. Felly... W weithred nesa. Os fi'n lefelu fyny... Bydd e'n ffain. Fi'n gallu goroesi'r ergyd farwol nesaf ta beth. Felly... Hwna'n neud 8. Wyth. Chwech. Dim ond 2 niwed sydd angen. Ail rolio'r dis. Ail rolio'r dis. Ail rolio'r dis. O. O. A fi am 6. Damn. Uh-oh. Right. Dim ots. Os dwi'n neud 8. Goeth yw 16. O fi ddim really angen hwnna. Ond falle fi ddim angen fi wneud ffynnu 8. Neu just wneud hwnna then. 6. Gwella. Right. Bump. A 15 yn eitha da. Ti mewn I bob interieithwr mae yn asger bod just yn aros I ddod allan. Ti'n ennill. O! Yn erbyn y boss. Amseru perffaith. Os fi'n gallu just chwarae hwn yn gywir.
Madison. Right. Falle bydd hwn y gêm olaf am spel. Na fi'n mynd nôl I gemau retro yn ystod yr awr retro. Achos yn reiddiol, dyna oedd e, awr retro. So, yeah. Cael bach o break. Yn wir, mae mor... Fi'n neud y mwyaf o'r wyn yma nawr. Gobeithio. Yn wir, mae mor anghwrtais ohonno ti. I gadw trio I giro ni I gyd fel hyn pan mae'n glir ti byth yn mynd I gael dymuniadau dy galon. Felly... ail rolio. Chwech. So... peth cyntaf fi cael dis arall. A wedyn... dyblu. A... 8 gall ni wedi wneud 16 fyna. 5 a 4. Ma... oh god. Mae rifau uchel dy hi. Brantio gwahaniaeth. 5 fyna. 5 o wahaniaeth. Neu, a dwi'n mynd ar ôl hwnna I gael 16 o niwed. Yeah. Gwella gan 8 gan 5 6 ma' nhw'n costio 2 oh god. Uh-oh. Oh, nah. Oh, sugar. Mae fi gwella gynta. Bydd rhaid I fi wneud hwn nawr. Mae jyst yn rhy gryf. Oh, flip. Mae hwn yn amhosib. Literally. Amhosib. Ni'n gorfod wneud hwn bob tro. Gallu fi gael un o'r... Cwestiwn mawr fydd yw os dwi'n gallu rhaid fi wneud niwed ddo 6 fi ddim yn gallu fforddio brifo fy hun 7 oh damn no okay dyna fe fi mas heddiw right diolch am wylio diolch Ciaran am sgwrsio a dyna ni am heddiw byddwn ni siŵr fod yn mynd nôl I bach o retro
fi wedi cael llon bol gyda Dicey Dungeons am cyfnod. A bron yna fi'n gwybod. Bron. Fi'n credu, ie. Ie, fi eisiau mynd nôl i'r PlayStation Classic i chwarae gemau retro am cyfnod. A wedyn dod nôl am falle Calan Gaeaf i wneud y mod version o Dicey Dungeons. A pryd mae'r crysau ti, mae merch yn mynd i bod ar gyfer Dwnsiwn y Dis a fi'n mynd i prynu un a fi'n gallu dangos hwnna i chi. So, yeah. Right, diolch Ciron am y awgrymiad yna. Fi'n cytuno gyda ti'n llwyr. Dwi'n mynd yn nuts yn y dungeon ar hyn o bryd achos fi ddim yn gallu curo. Fi'n cael ei bit break i ffwrdd gyda retro yn rhoi egni dda a gallu mynd nôl i fe wedyn. Felly, yeah. Diolch Jamie Nemeth am ddilyn. Yeah. Dyna'r stream heddiw. Byddai nôl wythnos... Dydd Sul, dewch i chwarae gyda ni Among Us yn ein sesiwn. Fi'n credu bydd ni'n chwarae Among Us. Mae'n edrych yn debygol iawn. So, yn y noson cymunedol. Felly, ie. Os ymuno gyda'n Discord hefyd, os chi eisiau gallu chwarae Among Us gyda ni. Ie, gweld chi dydd Sul. Nos Sul, hanner wedi 7-ish. Okay? Iawn. Diolch. Pob hwyl. Ta-ra.